Wag mo, wala, duha na ako, hapit na mamatay eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi ajma'in. Amma ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, tayo kita on del mismo airport na cargo area donde puede man-intercept el diaton mga operativas del Philippine Drug Enforcement Agency. Diya po ni na truck. So, este oh, mga sachets del este alleged shabu. 2, 4, 5, 10, 14, 12 po ni. Ada na Jorge Orgesa. So, tala el kwan el Information niya. information. Ito yung papadalhan, ito yung magpapadala. Yun ang nagpapadala, ito Anong yung tawag dito papadalhan. sa inyo? Visit lang or may term kayo dyan? So, araw dato. Anong term natin dito? Yung lagyan na ng address. Okay. So, adentro del Orgesa, may contact ako na si Ara. Pangalan lang. Term? Details lang na siya. Details lang. Sir, huwag mong hawakan. So, 105. anong pangalan nito? Visit lang. 210,000, more or less 210,000 is it. Ito yung pangalan ng ano, So, Price na sila. sender. ang price. Bro, one time interview bro. Bro, good afternoon. Anyway, bro, nandito tayo ngayon sa cargo area ng airport. Sir, paano natin na-monitor to, bro? Ay nakita ng empleyado sa x-ray na yun nga, may kaduda-duda na packaging siya. Oo. So, binuksan tapos pinaamoy sa aso. Pinaamoy sa aso. Pinaamoy sa aso natin. Okay. Narcotics detection dogs na. Okay. So, eto hindi pala to information na kwan na iyo sa x-ray lang talaga to na monitor. X-ray. Okay. Okay, at least yung high-tech pala yung airport natin, di basta-basta makakapasok. No, sir? Sir, saan niya nilagay? Diyan sa may toys na truck-truck? Truck na yun. Laruan, destined for kanya, sa Palawan. Destin, saan papunta yan, sir? Palawan. Huwing Palawan, galing dito. So, incoming dito, papuntang Palawan pala to. Okay. Anyway, ang market value nito, sir, mga magkano? Mga palagay natin kung 14,000 times o 15,000 times 14, mga 210,000. 200. 210 Oh, thousand. 210,000 pesos. 200,000 pesos. Oh, more or less 210,000 pesos. No? So, itong x-ray, sir, x-ray to ng aviation or ng kaap? Yun, sa LBC at ito, sa LBC. From Sa ano? X-ray sa PAL? Yes, sir. X-ray sa PAL. PAL, Machine okay. sa PAL. Okay, x-ray din PAL. Sila nakadetect na? O sir, sir, detect? Okay, sir. Separator sir. X-ray operator, sir. Yes, sir. Okay. Hindi lang kita mira cara de ustedes, sir. ah. Sir, kimodo de high-tech el de ustedes kwan aki at least sa pwede gali man detect. O sa una pwede mira Jorge sa lang. Yes sir, sadali siya tawagin ko muna yung ano. Okay, tawagin operator. para ma-interview natin, sir. Hindi lang natin pakita yung mukha. ah. Hindi lang natin pakita yung Okay, so yung man detect gali na x-ray del este airport going daw ste para Palawan eh. So from Zamboanga going para Palawan. Okay, going to para Palawan. Sir, sige, i-hold. And the Taki Aura, mga kabrigada. 07. Yubutang maripa panayaman kuan ini. 25 PM. Nilagay dito sa plastic, nilagay pa dyan. So, kaduda-duda. Kada, dili ba na ma-detect sa x-ray? Ay, yun ang unang na-detect nila. Yan ang unang na-detect. Bakit kasama pa yung kan, laruan, sir? Yan ang ina. Yan ang ina. Estado. Sa capital letter. PM. Cargo. All station, si Tamiral Station, Paborelang Lama Station. Tama ka natin, Ki. So, aking galyapasan na x-ray, no? Dito dumaan sa x-ray. Kausap mo naman sa atin. So, ito yung x-ray. Dito, akyat pa sa ano? Aki x-ray. Hindi, okay sir, pero ang coordinate namin kami na Sige. clinic manager. Okay. So, amo si Aura mga kabrigada el kasawas niya, oh. 2, 4, 5, 14 pieces. Large pack of alleged shabu, more or less, 5 grams of 210,000. Okay, tapi si Kap Amy. Eh, okay. So, eh, lama contigo, eh, Benedahin to akin, no? Yes, sí, alam ako mo the aviation kada Sir Kabanlong, kasi kami kada Sir Guri, and kada Sir Monchi kami the aviation. Kamo kaya kore kita kidayon gani apan kwan ya pwede gani sila guli kay sine gani ya yan discover na x-ray machine no kay sine medyo suspectioso pensaba daw sila una kuya baka IED daw kaya, IED. Kaya el forma sine habla kita sa Hurgesa kapag siya na interior abajo. Oo, so Hurguesa. yala mas sila kuno bomb squad and el sine mga bomb sniffing dog. So no hay man daw kay el indication si once sinta daw el pero quiere decir el K9. Bomba gani sina. Bomba. No hay man daw. So yala ya prueba sila otro habla kita K9 akala kan sniff mga droga. Droga kayo. Ay, yan react daw el pero ya sinta. So and then ya pa sila another K9 kados ya sinta otra vez. So abre sila na is di ba droga. Ya abre sila. Positive kayo, droga kayo, no? Okay. 14 sachet. See, thank you. Ate Esel, first time, no, for this year. For this year, yes. Hopefully, the first and last, no? Na kaya mira man sila, ba pwede aki, akalo, Kuhi. Kuhi. Mamaya sila. Ese, kwan, outgoing, sino outbound? Si, Outbound outbound from Zamboanga. Yes. To From Palawan. Zamboanga to Palawan. Palawan. Oh, to Palawan, ha? Uno na mga barangay ako, going era para outbound to Palawan. So, siyan lusot aki, talya era, no? Na Palawan. Sabi ta, baka connecting flight. Connecting Sino flight. Cargo alya, check otra vez. Pero, buena lang aki, ya, pwede dayo na discovery. Oo. Kasi alya, question na aki. Okay, question na ka nato naki. Yes, kasi ta saluda kita. Oo. So, mga ahensya, eh, yaman ayudahan para ya pwede stay cooperation kaya na bonito lang ka. Na anyway, thank you, Kap, for this cooperation. So, tali mga kabrigada, el, so, kuan, Kuhida, del S14 mga sachets, del S Alagaw Shabu. Yapone abajo del este Jorgesa. Oh, so, pensaba daw gani sila kay Kuante, este o IED. Kay abajo del Jorgesa, abajo de S Jorgesa is talla el SO interior for my IED. Na pero cuando man da uli na pero el bomb sniffing dog, may man daw sintal bomb sniffing dog. Pero el narcotic sniffing dog amo el Yacinta. So dos mga klase del pero el este amanda uli con este. So talla o el pero mira ustedes na punta amo el de EOD. So no hay cinta. Amos te ara mga kabrigada el este o so mga kabrigada el Pujita. Kagawad Brooks under Barangay Baliwasan. Aki sa napunta kagawad. Aki sa napunta kagawad. Napunta kayo. Under sa kagawad na kuan na STO Baliwasan. Kap este baki under Baliwasan yan tingin. Area de Baliwasan yan. Yes, el Akibanda. El Akibanda. El airport, mucho man sa under na Gusu, Gusu. under San Roque. Medya. Kanilar alya, but Akisay. Baliwasan. Lucky parte no. Okay, thank you, Kap. So more or less 200,000. So, kwan daw ste. Going to Palawan. Mamaya pipicturean natin yung eto may-ari. Ops, excuse na ya. Partner. Partner. So yan ang nagpadala at ang papadalhan. Yan ah. From San Roque to Santa Monica, Sampaguita Block to Puerto Princesa. Going to Puerto Princesa pala to. Palawan. Palawan. Going to Puerto Princesa, Palawan. Yung padadalhan. From San Roque ha. From San Roque. O, talaw, klaro ka. From San Roque. Okay, pupunta kita ara. Okay. Sir. Sir, walang taong nahuli, sir, no? Oo, wala. Okay. Sir, may pangalan doon, sir. Sino ang kakasuhan? Yung sender or yung receiver, sir? Okay, imbestigahan pa natin to kung totoong tao to. Oo. Saka natin makakuha. Yung sender, of course. Yung sender talaga dapat, sir. Kasi dapat na-receive niya nung receiver doon. Oo. Pero i-verify pa natin to, sir, kung existing tong pangalan na to. Baka nag-alias-alias lang to, no, sir? Subject for investigation. Subject for investigation. Anyway, sir, thank you, sir. Okay, so, kamukha sa kanya ba, sir, jury? Subject for investigation. Baka ese nombre del gente, baka hindi sa taman exist. Basa ba to, sir? Basa. Basa ba? Or malamig lang? Aircon kasi sa loob. So, talya mga kabrigada, el asto o Aviation, Aviation Police, tas el Dekaap, takiwal Dekaap. Mas de 10 grams esto. So, kuan nga este, connecting, LDE la kuan. Station, paborya lang lama station. Namantala maka natin na station. Station, paborya lang si Tamira Kanano na station. Para pwede kita kuan natin. So, tormento, mas timodo, todo manera sila taas eh. Para pwede lang sila con este India. So, from Zamboanga, no? Kay Palawan, sabi ko tal Palawan, peaceful province kalalo. So, talya. Anyway, kahit i-on air yan, alam ko hindi yan nag-i-exist. Kasi yung pangalan niya at apelyido niya. Yung pangalan pa lang apelyido niya. So, Talara, Pila Unit, LSF. Coast Guard EOD, no? Coast Guard K9, sir. K9, Coast Guard K9, El Yayuda Kali. Coast Guard K9. K9. Tapos K9 sila usap. K9 del Aviation, K9 del PIDEA, pati K9 del Coast Guard. Kanya Jacinta, de Coast Guard, Jacinta? Oo, rap kasi. Oh, so talya el kuan, no? Wow, talaga no. Oh, so Jacinta, oh, no? Pwede to si ulit, sir? Timodo Jacinta. Very good ka Oh. O Jacinta El Pero del Coast Guard. Oh, kon kasi kaya ya lamay kon. Lama kami kaya. So, primero, so Jacinta. Ano kayo? Kamon pero una Jacinta. El Pero una. Segundo jutay pero sir. Kabar El next Pero. El de Aviation amon no Jacinta. Hindi kasi the aviation may sila ito narcotics. Ah, no sila Coast Guard lang. Oh, the Coast Guard narcotic. Si. El de Ati mo kami assign. El de kuan gali, El de Aviation pang bomba kayo. Si. Kami tini kami pang bomba, tini kami pang narcotics. Pang narcotics. So doble gali kayo, no? Si. So, bale 1 Tres pero kami tinali. Dos explosive, un narcotics. Uno narcotics necesita kalikan siya niya kay el pero de bomba niya lita pwede Aki ba kami asay? Aki asay sa airport mo. Airport. So akal sir una yan sniff el pang bomba may kat sintan. Ngay. Kaya hindi ka disuspected. Si. So el pero generalmente sila specific pan trabajo. So hindi pwede ase el pero todo. Hindi pwede uli bomba, uli tamen droga. Kayo timoras na pwede uli droga. Sintay-sintay. Sintay-sintay lang. Okay, so job well done. En el bonito. Kuya Sinta kayo. Pwede sa sila mga kabrigada. Kabar, Kuya Sinta el 1 minuto, amo kaya Liga El Pidea. Otro active baka pensaba ko ses maluyal iro kaya buta kani ka Jorge sa Conele. Akal amo kaya reward, serve as reward di siyo. Pasa Sinta le channel reward. Si, indicate ele. Good job kayo. Grabe. So ala Sinta. Grabe, good job. Good job, panel di aton mga otoridad. Okay, mga kabrigada. Al STO kwan di aton mga kwan. Baka taki si Hope Ara. Hope. Sa mga brigada. 14 small packs of alleged shabu with estimated market value of 210,000 pesos. So, mga kabrigada, kaya po ni sa Abajo de la Este Cordiesa. Para habla, para sa Boeing Palawan, no? From San Roque to Palawan. So, hanala high-tech food in mga kwan. Mamaya sa aircon, ano naman air, mira baka pwede mira doon nyo. Kaya sa mga kabrigada, el kwan dati. Okay. Yung director ng barangay, barangay officials na employees, na natin. Anytime ay further kita na aire mga kabrigada. Kay entra kita na radyo. So, kung lang datang cellphone, pwede kita ko sa mga kwan. Mga kabrigada, malodo at kita kay porpasa pisik yaton atras adelante. Dala station, dala lang. Dala lang. Dala mother. Ako wala na siya. Hindi siya yung ayos na meeting kami kanina. Yan ang bigay ng reward. Per quarter, drug bill. Sa akin, hindi lang pa. Oo. Sensitive property kasi. Manager po. Manager del CAAP. Manager del CAAP. So, tapi para mga kabrigada. So, ayun na mga kabrigada. Subhana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.